Góðir Íslendingar, ég hef valið 20 þáttakendur til þess að taka þátt í stríði á götum borgarinnar. Megi besti keppandinn sigra. Geggdrepa er vassbyssu keppni. Geggdrepa er hugafóstur Herra X, en hann kýs að halda nafni sínu leyndu. 20 leikmenn munu bítast til sigurs og það er 500,000 í verðlaun. Hver leikmaður er alltaf með einhvern einn sem sitt skotmark. Leikmenn fá takmarkaðar upplýsingar skotmarkið og verða að beita sínum leiðum til þess að hafa upp á því. Ef leikmanni tekst að skjóta skotmarkið með vatnsbyssu eða hittir með vatnsblöðru, þá fellur skotmarkið úr leik. Þá erfir leikmaðurinn skotmark þess sem hann felldi úr keppninni. Þannig gengur keppnin þangað til að einn stendur uppi sem sigurvegari. Sigurvegarinn fær 500,000 að launum. Í síðasta þætti af Geggdrepa byrjaði arfin á því að taka götusóparan úr umferð. Önnur tilraun veru til árásar hefnaðist mun betur en sú fyrri, þar sem hún náði loks að fella skotmark sitt dýkan. Frú Gríma leiddi síðan skotmark sitt í gildru með aðstoð föður síns. Að lokum ruddist Ron Manager inn á heimili Galileo ásamt aðstoðamanni sínum Agent Brjósklós, en þurfti frá að hverfa eftir að hafa dauðhrætt gamla konu. Hann náði þó að fella skotmark sitt á endanum. 10 hugrakkir einstaklingar standa eftir, en hver verður skotinn úr keppni í kvöld? Hinn sigurvissa Waterproof hefur nú lagt á ráðin að fella næsta skotmark sitt. Í fyrsta þætti tók hún lampasker mjög eftirminnilega úr umferð, þar sem hún þóttist ætlaði uppfæra hjá honum ADSL þjónustuna. Waterproof er 21 árs sölumaður. Waterproof hefur setið fyrir í bleikt og blátt og tók þátt í Ungfrú Reykjavík árið 2004. Hún á 5 bræður og segist kunna að leika sig. Ísland, mér svo æðislega meina leik að gera eitthvað í Íslandi af því það er svo lítið að gera. Þannig að maður er búin að pæla, veist, æðislega að eitthvað myndi koma svona frumrétti sem er bara gett líka freistandi. Waterproof fer oft út á lífið með 49 ára gamalli móður sinni. Henni finnst gaman að hlaupa á eftir fólki og segir ekki skemma fyrir að eiga möguleika á peningum í velu. Waterproof ætlar að gera árás á refsarann. Refsarinn er 43 ára söluráðgjafi hjá byggingafyrirtæki. Refsarinn er þar að leiðandi elsti keppandi geggdrepa. Hann á eiginkonu og 3 börn. Ég hef bara áhuga á því að taka þátt í svona leikjum. Ég er svolítið spennið fíkill. Ef hann sigrar, ætlar hann að endurbæta húsið sitt fyrir rauðinn. Hann er trúaður og myndi sinna herskyldu á Íslandi. Við hittum Waterproof í Hafnarfirði. Hún hafði boðað tæknimann mömmu í heimsókn til að kanna aðstæðu fyrir öryggiskerfi. Refsarinn tók á móti tæknimanninum en grunaði að það var eitthvað misjafnt á seiði og senda hann aftur í burtu. Waterproof gafst ekki svo auðveldlega upp og beið þess að refsarinn skriði út úr holu sinni. Sonur refsarans kom auga á Waterproof, benti á hana og hlóa henni. Henni þótti það ekki sniðum. Helvitis krakkinn hann, sko. Þú ert ekki helst krakki, þú ert alveg fín krakki, bara hjálpa pabba hennum. Krakkandi láta bara sveppa sig. Helvitis krakkinn hans kom á hjólinu og tók eftir okkur. Það er ekki bakka upp á því þá að gaurið með tilbúinu vatnsbyssum og sko. Og hann verður að fara út einhvern tímann, hann þurfti að fara út, sko. Núna því að change of plans, að því hann veitir um að koma kannski hérna meginn, fór að fara þarna meginn.
Little chicken, come out and fight. This is a war. Hann hefur brinnið að fela sig. Aren't you mean? Hún kallaði refsarinn. Veistu, refsarinn. Hvað það refsar mér? Hvað það reyndi það? Hæ. Það er lítið stelpur dingla fyrir mér sem að ganga til. Og hann segist ekki við að vera heima. En hann er búin að fatta við reymina því að kona slappaði úti fyrir okkur og sonar hans. Hann veit að okkur, sko. We got a whole new different plan to plan, sko. En hérðu, ég hringi ég aftur. Júra! Ég minn tikka! Waterproof skoraði refsaran á hólm, en hann þóttist ekki vera heima. Er það Sigurjón? Hann er hann ekki. Hann er niður í kjallanum, hann kallar sér refsarinn og að fela sig. Við gæri ekki fucking kidding with me. Sigurjón! Hvað, stöðu er búin til ganga, hvað er hann ekkert kom út sko? Pussi! Herri, þetta er búið, gaurinn er ekkert að koma út, sko. Þannig að ég ætla bara að taka og bara að setna, ég ætla bara að finna út betur það en ég vinnu, sko. Ég veit hvað hann að vinna á svona, þannig að ég bara sit fyrir hann veitt morguninn. Það verður bara þannig, ég er bara farin, þessi gaur er chicken, sko, kjúklingur, sko. Þannig að let's go bara, ég er aldrei við dala eins refsarinn, skilur. Ekki gekk Waterproof vel að ná refsaran, en hún þó enn í hópi þeirra tíu sem bítast hálfu milljónina. Eftir stutt hlé fáum við að sjá Veru gera árás á annað skotmark sitt í gegndrepa. Tíu einstaklingar eiga enn möguleika á að vinna hálfa milljón. Flestir hafa gert tilraun til árásar og er hringurinn því farin að þrengjast svo munar. Vera, sem náði að fella skotmark sitt díkan í annarri tilraun, hefur nú komist að nægum upplýsingum það næsta. Vera er tvítug og starfar við lyfjaframleiðslu. Hún er freknótt og fæddist í Bandaríkjunum. Hún gengur í hvítum slopp í vinnunni og æfir karate. Þetta er svona eins og lögg og búa og þetta er bara mjög skemmtilegt. Og ég meina, bæði spenna í þessu, maður fer að skjóta með vatnsbyssu, maður fer að rannsaka. Vera myndi ganga í herinn. Hún segist vera góð í starffræði og íþróttum. Vera ætlar að vinna. Vera ætlar að gera árás á Ron Manager. Ron Manager er 25 ára verkstjóri hjá Copson bílaþrifum. Hann er úr Árbæn og segist vera fínn gaur. Ef ég kemst inn í leikinn þá ætla ég að koma með yfirlýsing á blogg sín að ég sé að fara að skipta vinnu. Og jafnvel hættu með kærustinni. Ron Manager segir sjálfan sig skara fram úr í mannlegum samskiptum og telur sig vera gott sjónvarsefni. Hann með margvíslegar áætlanir hvernig hann ætlar að fela slóð sína. Veru á bílsjóðanum nálað Copson bílaþrif, vinnustað Ron Managers. Ég Vera og ég ætla að ná Ron Manager. Hann að vinna í Copson og ég komst að því að síðasta skotmarki mitt lét mig fá þær upplýsingar. Og ég fór þangað áðan til að athuga hvort hann væri vinnunni. En þá hitti ég að tilvílin eina vinkonu mína sem að vinna þar. Og ég spurði hana hvort að hún kannaðist við hann og hún sagði að hann væri stundum að skrifstofunni. Þannig að ég veit að hann í vinnunni í dag, ég sá hann á hann. Þannig að ég ætla að fara ánga og reyna að lokka hann út með því að segja að bíllinn minn sé gangi fyrir utan og spurði hvort hann geti kíkt á hann því að stjúpappi minn hafi klínt einhverjum málningaklessum í hann sem er ekki lýið, það er alveg satt. Og svo ætla ég að skjóta hann. Já,
Ég ætla að finna stafið beint fyrir framann, þannig að vera auðveldar að lokka hann út. Ég held alveg að ég náði að plata hann upp úr skónum. Ég held að þetta veri ekkert mál. Ég er í vinnunni og verði náttúrulega að sinna að vinnunni sem hann getur ekki sagt nei, ég ætla ekki að kíkja þetta með þér. Hann verður að gera sem ég segir. Herri, hérna, ég þrjóði bíl alveg innan. Já, ekki. Já, hérna, já, ég er með bíl, sko, og hérna, maður hennar mömmu var á honum. Það kom eitthvað svona, einhvers konar málingar flettir í hann. Inn í bílinn? Já, þú veist, á stýrinu. Og líka, þú veist, undir stýrinu á gólfinu. Ok. Já, ég veit ekki, ég held að þetta sé samt ekki málingar, þetta er eins og þetta sé eitthvað annað. Varstu eitthvað búin að reyna nógu súr, eða? Já. Ég reyndi ekkert mikið, ég fór bara með tysku yfir ég. Ok. Ertu á bílnum með það? Já, hann er hennar bara. Ekki kíkja á hann bara? Jó. Það er bara svart besti fyrir á hann í dag. Ok. Hvað er rennir, maður? Ó, þetta grín. Vera var ekki viðbúin og fékk frían hárþvott hjá Ron Manager að launum. Af hverju varstu að þessu? Spurðu strákanum hvort þegar Jörgla náði að teipa á stöðið. Á teipi? Já. Sem er að vinna þeirna? Já, öryggismyndarinn upp í hóttinu. Svo grín fyrir ásatíðum okkar og vantar gott myndirni. Ok. Þú hefur gett aftur það? Nei, ég veist að þetta bara skrítið. Að ég var með öndin honum töskuna og hann horfði á töskuna í bakkinn. Nei, sko, svo hélt hann að ég hefði ekki verið í leiknum af því að hann fór að bulla eitthvað að segja að þetta væri fagileg myndavenn fyrir ársatíðinni í vinnun hans. Bróðir minn er með skrifstofunum beint ofan og við vissum að það væri eitthvað svona dubious í gangi. Þú komst labbandi með hendina honum í töskunni, skilur hann. Bara hringdi ég og sagði að manneskja labba hérna á húsinu með vatnsbyssu í töskunni. Það er ekkert rosalega kvenlegt, sko. Nei, neina, værið samt til að kíkja á bílum? Það eru blettir alveg á bílum. Nei. Já, bróðinni getur gert það. Getur gefið þér tilbúið það, ég skal gefa þér smá afslátt. Svo hægt að spurða kona hérna. Keep them coming. Já. Ég er búinn að meira þess að breyta nafninu á MSN-unum mínu. Operation Mouse Killed the Cat. Já. Ég er náttúrulega í fullu námi, ég er í fullri vinnu og pluss þessi leikur og ég er að fara að taka stúdíaspróf brálega og ég er að læra í fjarnámi, þannig að það er svolítið mikið að læra. En ég var samt alveg brjáluð, mér ágæði til að berja, en samt svona, þetta er þetta best fyrir mig að fá bara smá pási. Þannig að ég er bara fegin. Hjá Vera fékk frían hárþvott hjá Ron Manager. Vera er búin að vera. Vírusin var á hælum Veru sem var óvænt skotin í sjálfsvörn. Hann erfir því skotmark hennar sem var Ron Manager. Vírusin fékk símtal frá útsendurum X þar sem hann fékk fyrirmæli að nálgast upplýsingar nýtt skotmark. 11 keppendur eru nú fallnir í valinn og fækkar stöðugt í hópnum. Eftir stutt hlé fáum við að sjá spretthlauparan Fast Bastard gera sína þriðju árás með sérsmíðuðu byssunni sinni. Ellefu keppendur hafa verið skotnir úr keppni og níu berjast til síðasta dropa. Fast Bastard sóar ekki tímanum og er tilbúin í sína þriðju árás. Fast Bastard er 23 ára verkfræðinemi. Hann er fjórfaldur íslandsmeistari í 400 metra grindahlaupi og metið hans er 49,93 sekúndu. Ég er hlaupari, þannig að ég get hlaupið mjög hratt og grindahlaupari, þannig að ég ætti að geta forðast hluti mjög auðveldlega. Fast Bastard segist alltaf muni vera einu skref á undan mótspilunum sínum. Hann er gríðarlega mikill keppnismaður og segist enga ástæðu til að taka þátt ef maður ætli sér ekki að vinna. Fast Bastard ætlar að gera árás á Gústa. Gústi er 21 árs og vinnur sem klippari hjá Ríkissjónvarpinu.
Hann hefur gaman af skotleikjum og skotvopnum og segist ekkert munu eiga erfitt með að toga í gikkinn þegar á hólminn er komið. Stærlega hef ég mikið veiðimanns eðli í mér. Mér hefur alltaf raunin langa til að veiða fólk. Ég mjög kaldri við aðeim aður. Gústi hefur mikinn áhuga á fjöldamorðingjum og hefur kynnt sér eðli þeirra ítarlega. Hann lýsir sér sem íhuglum og hljóðlátu manni. Hann er góður í rökhugsun og stundar klefur. Gústi er ekki trúaður. Bastard hafði komist að mikilvægum upplýsingum skotmark sitt og var við háskólan þegar hann hringdi. Fast Bastard krafðist þess að fá að hitta útsendara við skólan þá þegar. Já, ég hérna Fast Bastard og við erum komin hérna fyrir utan háskólabíó þar sem targetið mitt á að vera inn í tímanum í lögfræði. Og hann heitir Gústi, eða ekki ég Gústi. Ég ætla að taka hann með turbóbissunum mínu. Til aðeins að segja ykkur frá hvernig hún virkar þá tek ég inn vatn í gegnum þessa slöngu hérna. Nota þessa pumpu hérna til að pumpa vatnið inn og vatnið fer í gegnum innstörnulokan sem hérna, þannig að það sé því það að vatnið fer inn þegar ég tosa og þegar ég ítti tilbaka þá kemst það ekki út, þannig að það verður að fara upp og í gegnum annan innstörnuloka. Sem því það þá endar með því að ég fylli bæði þessi hólf og þessa túpu hérna af vatni og lofti, sko, þannig að ég næja að byggja upp smá þrýsting, sko. Síðan bara þegar kemur á skotinu þá sleppi ég þessum loka af og allt gusast út. Hérna, við erum með smá upplýsingar frá Inside Scoop þarna inni þar sem vinkonum mín er akkurat í tíma núna og hún ætlar að segja mér nákvæmlega hvar hann kemur út og hvenær hann kemur út. Ég ætla að taka hann með því að ég veit að bíllinn hans er þarna nokkrum metrum frá innganginum, þannig ég ætla að vera þarna, ég ætla að vera kannski þrem bílum fyrir aftan hans bíl og bíða eftir hann komi þar út. Er tíminn búinn? Ha? Í alvöru? Aha. Ok, þá er ég veit þá hvað hann kemur. Ok, aðe. Hérna, það kom eitthvað upp á í tímunum og gaurinn kemur. Hann er neðan með nú. Það er það, gaurinn er að koma. Hann er hérna í appelsínu gulu peysunni. Hæ, áttu þetta bíl? Má ég aðeins bíða smástund? Það er gaur að koma inn í appelsínugulum feysi. Sýnum það. Hann er good as dead, sko. Það var hægt að lesa við helviti bækling sem við erum hérna. Hvernig þetta sé réttið gaur? Hvern? Skotmarki sem ég er með, það heitir Jón Gunnlaugur Viggósson eða a.k.a. Vírusinn. Vírusinn, ok. Og hann er herra Ísland, hann er svona upptekinn gaur held ég, þannig að það er kannski erfitt að hafa upp á hann. Hvar er hann að vinna? Hann vinnur á lager sem heitir Vesla.is. Já, ok, upp í Kópavogi. Já, þetta er bara í rauninni rúa kössum hann inn í hjón. Og hann kemur og opnar og lokar. Það er mögulegt kannski að ná honum þegar hann opnar búðina eða lokar henni. Ok, verða að ná hann sko? Já, það er spurning. Já, það er væntulega náttúrulega skali mitt eða ekki? Já, skali sem já, ég misti því. Það stendur alltaf jafn lítið í því. Já, eftir, það breytir litli, hversu bara myndin á honum þeim. Já, nákvæmlega. Þú getur líka náttúrulega googla hann. Já, er alveg myndir á honum þar? Já, það getur verið að hann sé samt kannski búin að fara í einhverja, fara til klimmingu eða eitthvað. Bara í Ísland, það er algjör synd, það verður að taka það með þau, sko. Já. Þessi gaurar þurfa náttúrulega að drekka vatn í þrjá daga fyrir keppnina, sko, hann er kannski yfir fitna aðeins eða eitthvað.
búin að slæka þessu, hver veit. Þetta var heldig gott, hérna þriðja targetið mitt, þannig að næst er að bara taka út vírusinn, þá hlýtur undum að vera að fara að búið. Gústi var greinilega búinn að kynna sér hagi vírusins ítarlega og Fast Bastard var spenntur fyrir því að taka nýja skotmarki sitt úr umferð. Nú þegar aðeins 8 keppendur eru eftir er spennan farin að magnast enda mikið í húfi. Eftir stuttlíe fáum við að sjá Ron Manager sem varðist árás veru grimmdarlega fyrir í þættinum leggja til atlögu við næsta skotmark sitt. Átta keppendur eru enn á lífi í gegndrepa. Hringurinn þrengi stöðugt og eru keppendur niður sóknir í persónunjósnir og rannsóknarvinnu. Ron Manager fékk uppnefnið prins undirheimana í öðrum þætti gegndrepa þar sem hann beitti vafasumum brögðum til þess að skjóta skotmark sitt úr keppni. Herra X leist hins vegar vel á Ron Manager og þá staðreynd að hann virðist þrá peningana nógu mikið til þess að hugsa út fyrir kassan. Nú þegar hefur Ron Manager skotið 3 úr keppninni og ætla sér að fella enn fleiri. Ron Manager ætlar að gera árás á Waterproof. Waterproof var strax mjög ákveðin í að ná langt í gegndrepa. Hún plataði lampaskerm upp úr skónum í fyrsta þætti og yrði svo sannarlega ekki ánægð með að fá ekki að skjóta fleiri. Hún yrði vafalaust heldur ekki ánægð með að vera kölluð skonsan eins og Ron Manager nefndi hana þegar hann fékk hana sem skotmark. Ron Manager við heimili foreldra hans að Sílakvísl í Árbænum. Jæja, þá Ron Manager komin að heimavöll. Ég er hér fyrir utan hjá mömmu og pappa. Það er liðin sólarhringur síðan ég fékk senast skotmark eða 20 klukkustundir. Nú ég og Agent Brosklos tókum við þetta nú ákveð í gærkvöld og fórum beint í vinnuna og upp úr miðnætti þá vorum við komnir með allt sem vorum að vita um við komum til skotmark. Til að gera langasögu stutta þá er daman með bloggsíðu og auglýsti þar bíl til sölu. Sammi er búinn að hringja hann í dag og mæla sig mót við hana og hefur áhuga að kaupa fyrir hana. Það gert þar á fyrir að við komum keirandi hérna. Þesta stæði erum við búin að ná lausu hérna til þess að hún leggi bílnum hér. Ég ætla að fela mig bara hérna inni. Og Sammi með bara líkilorð sem hann segir, þegar hann segir djöfullar er kalt úti þá er sem sagt veit ég það að það er búið að stilla hana af. Ég er aðeins síðan kemur vantala símtali frá Samma sem lætum við vita. Það er. Nú. Hvað gerum við þá? Ok. Já, ok, hljóma vel. Ok, bæ. Ok, það er komið smá babb í bátinn. Daman er svona að vinna til 10, ekki 9 eins og hún sagði uppalega. Eitthvað lengst hjá hann í vaktinn. Þannig að þetta er farið í vaskinn vegna sem hún hafði til sína sama bíl núna klukkan 10 á morgun, ekki í klukkan 9. Þannig að það er bara, já, kveða kvæðin í kross og við ætlum bara að bruna núna upp til dillnar og bíða eftir hún komið heim á vinnunni. Og við skulum bara dempa okkur í þá núna. Það hljóp snurða á þráðinn hjá þeim félugum, en þeir deyja ekki ráðalausir. Ron Manager og Agent Brjósklós ákváðu að skipta liði. Agent Brjósklós fór og kannaði aðstæður við heimili Waterproof meðan Ron Manager fór að vinnustað hennar og athugaði hvort bifreiðin væri á bílastæðinu. Hvað sagði eftir númer? Væri YD366? Veistu hvað það? Hvað sagði það að gæðin hitti? Þegar Ron Manager hringdi aftur í Agent Brjósklós til að athuga stöðuna ráðlaði Agent Brjósklós Ron Manager að koma samstundis að heimili Waterproof. Ok, Sammi er búinn að sjá hana. Hún var á bíl frá fyrirtækinu sínu, virtist á mikilli hraðferð. Þannig Sammi reikna með að hún sé að hlaupa inn og út. Nei, takk. Pumpa hann aðeins. Gríman. Ætlar þú að taka grímuna? Já, ég tek það á mig. Ég er bara að vona það að þessi. Ekki fucking baktól okkur. Ekki. Það.
strákarnir heyrðu þrösk við útidyrnar. Einhver var að koma út. Gæinn sá okkur um förminn. Unnusti Waterproof hafi komið auga á félagana, svo þeir ákváðu að láta til skarar skríða. Lyftuðu manninu. Tekið á mig. Ekki nema gauður í þessu klæðaskipt ykkur. Agent Brjósklós stakk upp á því að Ron Manager sæti fyrir Waterproof inn í íbúðinni. Ef ég myndi koma heim og það er gaurinn íbúð, ég myndi nakkberja hann, hvort sem ég er í leiknum eða ekki, sko. Jesus helvíti maður. Það er eitthvað komið henni niður frá sem þú tekur þetta. Ég kem eftir á. Ef gallir er sá að ég er ekki með í leiknum. Ertu ekki að grína? Nei, díkói. Anskotir. Þetta var ekki vel gert. Þetta var ekki vel gert þér heldur. Anskotir. Hvernig fór þig? Þú ert þriðja fórnarlambið mitt á sólarhring. Geðveitt. Já, einum og hálfum á segja. Já, áskar að við voru prúfinu við vitt hvað þetta er nefnir. Hvað heitir þú í leiknum? Ron Manager. Þess að Waterproof er svo flott síkir svona við. Ég er nefnir reynda að fannst þá þetta kúl, sko. Ég tek ofan fyrir að vera með decoy, það var svolítið sniðut, sko. Sko, hann dobbið alveg bara, farðu bara, sko, með ekkert fara. Ég er bara, I want some action, baby! Þannig að ég ætla ekki að gefa sér, sko. Það elskar ég hérna, fokkum þátt, sko. Við gerðum einu svona enn. Hinn sigur vissa Waterproof er nú fallin úr keppni, en sjö óþreyjufullir keppendur bíða spenntir eftir að ljúka hringnum. Keppendur eru orðnir afar taugaveiklaðir og tortryggnir, enda 500.000 í húfi. Ron Manager erfði refsarann sem skotmark, en refsarinn er á eftir frú Grímu. Frú Gríma er á hælum Barbie Girl sem eldist við Arven. Arven er með hinn sprettarða fast bastard sem sitt skotmark, en hann er að kynna sér hægi vírusins. Og vírusinn er á eftir Ron Manager. Í næsta þætti af Gegndrepa. Grima,